хириял моцӀазда гьабизе лъикӀаб жо нилъеда тавба малъулеб буго. Тавбу гьаби хӀакъикъаталда чиясул нияталда бараб жо буго тавбугиха. ГӀемераб жо кӀалалъ рикӀкӀин гуро, ахӀи гуро, пасахӀатаб мацӀалъ бицин гуро, ракӀ-ракӀалъ нилъедасан ккараб мунагь-гӀайибалъеги мукӀурлъун, ракӀги бухӀун хадусеб, гьагъаб мунагь-гӀайиб биччан теларо абураб къасдалда вукӀиналда абула тавбу. اعبد الله كأنك تراه. Гьаб иманалъул аслаби ккола чиясул рекӀелъ букӀине кколеб иман, божи, игӀтикъадги, черхалъ гьабизе кколеб ислам, динияб гӀамалги, гьеб рекӀелъ букӀине кколеб иманги, чорхолъ бугеб гӀамалги букӀине кколеб Аллагьасда бихьулеб гӀадин, Аллагь балагьун вугев гӀадин, гьеб гьабиги. Гьеб лъабабго жо аслу ккола диналъул. Гьаб اعبد الله كأنك تراه. Дуда дов Аллагь вихьулев вугев гӀадин дуца гӀибадат гьаби. Гьеб машгьадалда гьеб хӀузур, хушугӀ, ихлас цӀунизе ккола. Гьаб кин букӀунеб гъоб? Чиясул ракӀалде Аллагьги щун, Аллагьасдасанги хӀинкъун, эсасаги нечон букӀине кколеб бацӀцӀалъиялда гьаби. Жиб-жиб заманаялъулъ Аллагьас жиндир цӀобалдасан МухӀаммад аварагасул умматалъе хас гьабун, гьеб дин цӀи гьабизе мужаддидунал кьолел руго, щибаб нусусуналъ, гӀасру-гӀасруялдасан. Цере рукӀарал аварагзабазул заманаялъ, жиб-жиб заманаялда нусил бетӀералда аварагзаби кьолел рукӀарал гӀадин. Гьа МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалам, гьагъаса хадув дол аварагзаби рукӀине гьечӀелъул. Аварагзаби лъугӀидал, гьел цересел умматазе дол аварагзаби гӀадин, гьаб МухӀаммад аварагасул умматалъе кьола муршидзаби. Гьезда авлияал, гӀуламаал абула. Жиб-жиб икълималда, жиб-жиб къарнуялда, нусмун соналда жаниб Аллагьас гьел чӀезеги гьарун руго. Жиндир гурхӀел цӀобалдасан жиб-жиб къарнуялъ гьел чӀезе гьарун руго, гьел гӀуламаал, авлияал, муршидун чӀезе гьарун руго. Гьебги тажрибат, мушагьадаялдалъун бихьун лъалеб буго. Щивав чиясда жинди-жиндир цебесеб гӀасруялъул, хадусеб гӀасруялда гьоркьоб бихьула гьел, гьел чагӀи дин чӀаго гьабулеллъун ругел чагӀи рукӀин. Гьеб тажрибат, хӀалбихьи, инсанасда бихьи мушагьадаялъул къатӀияб якъиналде чӀезе гьабула, илхӀакъ гьабула гьеб. Инсанасда бихьулеб тажрибатги мушагьадаги гьеб Къуръан-хӀадисалъул къатӀияб якъин далилалда нахърегӀизабула гьеб. Гьелда бащалъула гьеб инсанасда бихьун лъалелъун бугеб къагӀида. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره». Гьаб нилъеца бицаралъун бугеб къагӀидаялде, жиб-жиб Аллагьас МухӀаммадил умматалъе гӀасруялдаса гӀасруялде дин цӀи гьабулел чагӀи кьей, гьеб бихьи, мушагьада, гьеб бицаралда инкар жинца гьабуралъун вугев чи жиндирго нафсалъул питна, жиндирго нафсалъул гуккиялда жанив гъанкъаралъун хутӀула. ГӀарифун биллагь ГӀабдулвагьаб аш-ШагӀранияс абулеб буго: тӀарикъаталъул агьлу, ай агьлу тасаввуф, гьел киналго рекъараб буго сунда? Инсанасда тӀадаб букӀиналда шайих кквезе. Жиндирго нафсалъул ругӀунатаздалъун, ай нафсалъул мекълъалабаздалъун, гӀайибаздалъун, жаниб бахчаралъун бугеб камалун фитри, ай вижулеб мехалъго инсанасул тӀабигӀаталда жаниб камиллъи бижун бугелъул Аллагьас, гӀакълуги кьун, гӀелмуги кьун камиллъи, гьеб жинда жаниб бижараб камиллъи бахчун бугила чиясул нафсалъул мекъал тӀабигӀатазги мекъал гӀамалазги бахчун бугила жаниб бижараб доб. Гьедин жиндирго нафсалъул ругӀунатаз, мекъаб тӀабигӀат гӀамалаз жаниб бахчун бугеб доб рацӀцӀалъиялъулаб камиллъи, гьеб загьир гьабизе, гьеб къватӀибе бахъизе. Дур нафсалда жаниб бахчун бугеб, нафсалъ бахчун бугеб доб рацӀцӀалъи камил гьаби къватӀибе бахъизе къваригӀуна дуе шайих. Сурадикъатул хӀадараталде лъугьине, ай Аллагьасда аскӀове ине, нахъе чӀвалел дур нафсалъулал сипатал, дур нафсалъулал ахлакъал тӀаса унел сабабал, хӀилабаде мун тӀувитӀизе вукӀине къваригӀуна дуе шайхун камил. Гьаб буго нилъеда лъазе ккараб жо. Щивав инсанасда, бусурманчияс жиндир фитрияб, вижулеб мехалъго рижиялда абула, от природы абула гӀурус мацӀалъха. Инсанасда жаниб бижун буго, камилаб рацӀцӀалъи бижун буго жаниб. Амма гьеб камилаб рацӀцӀалъи бахчулеб буго инсанасул нафсалъул, инсаналъул, жиндирго нафс шайтӀаналъул, дуниял бокьиялъул, мекъал тӀабигӀатазда гӀамалал жаниб бахчун букӀунеб буго доб Аллагьас инсанасе кьуралъун бугеб фитӀрияб камалат. Рижиялъулаб рацӀцӀалъи, гьадаб инсанасда жаниб лъураб, доб фитӀриялъун бугеб камалат къватӀиб бахъизе къваригӀуна дуе шайх. Муршидул камил гьелъе къваригӀуна. Гьединго дур тӀабигӀатал, сабабаз, тӀабигӀатаз, гӀамалаз нахъе чӀван гьукъун ругелъун ругел Аллагьасда аскӀове мун вачунел сипатал къватӀир рахъизе, гьел загьир гьабизе къваригӀуна дуе шайх. Жиндирго как, жиндирго кӀал, гьел гурелги гӀибадатал сахӀихӀлъизе кканани, бегьизе кканани, жинца гьабараб какги ккураб кӀалги, гьел гӀамалал жинца хвезарулел мухӀбитӀатал, мугьликатал бугелъул нилъеда жаниб, инсанас жаниб нафсалъула тӀабигӀатал ругелъул гьабу-гьабураб гӀибадат лъикӀлъи рацӀцӀалъи хвезабулел. Гьездаса хвасарлъун, сахӀихӀаб ихлас, хӀузур хӀасуллъизе кканани къваригӀуна шайх, муршид. Дуца гьабу-гьабураб бацӀцӀадалъун бугеб как-кӀалалъула гӀамал рацӀцӀалъиялда хутӀизе кканани, хвезабичӀого, дулъ бугеб гӀужбуялъги, дулъ бугеб рияалъги, дулъго бугеб чӀухӀиялъги, дуниял бокьиялъги, гъолда релълъараб жахӀдаялъги, хӀусудалъги хвезабулелъул, как-кӀалалъул гьабурабниги гӀибадаталъул рацӀцӀалъи хвезабулелъул. Гьелдаса хвасарлъизе вукӀине. Дуда жаниб ихлас, хӀузур бачӀине букӀине къваригӀуна дуе муршидун камил. من باب لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Цо пуланалъун тӀадалъун бугеб жо, жиб гьечӀого тӀобалареб батанани, гьаб жиб гьечӀого тӀобалареб жоги доб тӀадаб жоялда релълъун тӀадаб букӀунила. Шаклъи гьечӀого, инсанасул жанисел унталабазе гӀилаж, дарман гьабизе тӀалъиялда щибниги ишкал гьечӀо. Лъицаниги абичӀо, киданиги абичӀо, сунцаниги абичӀо ишкал бугилан. Гьев инсан гьелъие гӀоло вуго вижаравго, жинда жаниса рекӀел, нафсалъул тӀабигӀатал, нафсалъул унтаби, гьел дару гьаризе, гьел сахлъиялде рачине рижарал руго нилъ. Гьелъие хӀалбихьизе. Гьел унтаби щал, инсанасул рекӀелъулги унтаби щал? ХӀуббу дунья, тӀоцебе буго дуниял бокьи. КӀиабилеб буго хӀирс, хьул халалъи. Халатал саназе нилъер гӀумру тун къватӀибе букӀун нилъер планал. Кидаго хвеларев гӀадин хьул халалъи. Гьебги какараб тӀабигӀат нилъеца лечить гьабизе кколеб. Хадусеб кибру, чӀухӀи. Хадусеб гӀужбу, жиндир чорхолъ бугеб гьунар, жиндирго живго бетӀергьаналъун бихьун, ракӀ цӀабуцӀун, чӀухӀаралъун вукӀин. Гьебги нилъеца лечить гьабизе, нилъеда жанир ругел жал жакъа, нилъеца лъалъанлъингун гӀезарулел жал ругел. Аллагьасдасан бихьичӀого, жиндирго нафсалдасан бихьи чорхолъ бугебщинаб гьунарги, гьабулеб гӀибадатги гӀамалги жиндиралъун бихьи, гьебги лечить гьабизе кколеб тӀабигӀат. Хадусеб жиндирго нафсалъул гӀажизлъиги бихьичӀого, нафсалъул мискинлъиги бихьичӀого, чӀухӀиялда вукӀин. Хадусеб рияъ, гӀадамазда рагӀизе абун, бихьизе абун цо жо бокьи. Хадусеб хӀикъд, хӀасад, гъиллу, нифакъ. Чияде бугеб лъикӀаб хӀал, чияде бугеб мун барахщарав чияр хӀал букӀинари, бечелъи батаниги, хъулухъ батаниги, гӀарац батаниги, гъода релълъараб щиб батананиги. Чияда бугеб лъикӀаб хӀал, чияе бугеб нигӀмат, гьесда тӀасаги ун, жиндиего щвезе бокьи. ШухӀу, хадусеб квешаб тӀабигӀат, бахиллъи, къарумлъи. Хадусеб кизбу, гьереси бицин. Гьебги нилъеца лечить гьабизе кколеб тӀабигӀат. Гьересиялъ ракӀ бецӀ гьабула, гьумер чӀегӀер гьабула абун буго хӀадисалда. Ва амсалугьа, гьазда релълъаралги инсанасул жанисел тӀабигӀатал, жанисел гӀамалал, гьагъал тӀабигӀатазги гьел гӀамалазги дуда жаниб бахчун бугеб Аллагьас дуе кьураб вижиялъулаго тӀабигӀат, от природиго кьураб камиллъи, харижалде къватӀибе бахъизе, загьир гьабизе къваригӀуна, устар. Гьаб нилъеца, ницал, гьаб квешал тӀабигӀатал руго мухӀбитӀатал, нилъеца гьабуравниги лъикӀаб гӀамал жинца хвезабулел тӀабигӀатал руго гьал. Къуръан-хӀадисалъ баян гьарун руго гьел. Къуръан-хӀадисалъ жал какарал гьел сипатаздасан вацӀцӀалъулел сабабаде иршад гьабулев къваригӀуна устар. Къуръаналъги хӀадисалъги какарал гьел сипатаздасан жив вацӀцӀад гьавулел сабабазде мун вачунев. Гьединго ахлакъул мазмуматал какарал квешал тӀабигӀатаздаса вацӀцӀад гьавиялъулаб рухӀ, Жинца гьарулел диниял агӀмалалда жанир лъугьиналъулаб нух баян гьабулеб къваригӀуна устар. Мисал, инсанасда жанир рухьул квешал тӀабигӀатал. Гьездаса вацӀцӀад гьавиялъулаб рухӀ. Гьеб квешал тӀабигӀаталда мун вацӀцӀад гьавиялъулаб рухӀ. Диниял гӀамалалда жанир лъугьинабизе, гьелъие нух баян гьабизе къваригӀуна устар. Камалул хӀузур, камилалъунги Аллагь ракӀалде щвей. Жиндир талкъиналдалъун, устарас букӀине кколеб хӀалал малъиялдалъун, хӀасуллъулевлъун вугев шайихги тӀалаб гьавичӀогон, гьадал нилъеца рицарал цересал дол хӀайваниял тӀабигӀатазда жив вугев чи, хӀайванияб, бацӀцӀилаб, цидулаб, гьвелаб, царалаб, маймалакалъулаб, гьададиналъун ругел квешал ахлакъалда жив чӀей, Аллагьасеги Расуласеги гӀасилъи буго гьеб. Аллагьасеги Расуласеги гӀасилъи буго гьеб, гьедин чӀей. Щай абунани, шайхасул тарбия бихьизе гьабиялда рекъон, ай шайхасда кодоб, жиндир тӀабигӀатаздаса вацӀцӀалъиялъул нухалда букӀине кколеб сулукалъе гьелдалъун гурунани, гьесие тӀокӀаб рацӀцӀалъи гьечӀелъул. Инсанлъун вукӀиналъулаб даражаялде щолев гьечӀо гьев тӀокӀаб. Дов хӀайванияб тӀабигӀаталдаса ватӀа гьавун, инсанасулаб даражаялде щвезе кканани, гьесие къваригӀуна устарасул, шайхас бихьизе гьабиялъул тарбия-сулукалъулаб нух. ХӀайванияб тӀабигӀатги тезе кӀолеб гьечӀо чиясда гьедин гурони. Дуца, гӀазизав вац, гьаб рагӀи буго Савакъадасул. Дуца, гӀазизав вац, хӀаракат гьабе, муршидун камил ватизе дудаго. Гьесда кодоб дурго напс бацӀцӀад гьабиялъул нухалда сулук гьабизеги дуца хӀаракат гьабе. Дун гӀадинав пакъирасул насихӀатги дуца къабул гьабе. Воре мун, нилъер заманаялъул ругел мутафаккигьазул каламалда божун чӀоге. Нилъер заманаялъул мутафаккигьал ккола гӀалимзаби. Гьезул каламалда божун чӀоге, гьезул лъай, гьел мутафаккигьуназул, гӀалимзабазул лъайги, гьезул тагӀлим, гьезул малъиги, гьезул малъи-дарсаздалъун инсанлъун вукӀиналъулаб рацӀцӀалъи дуе щвезе гьечӀо. Щайгурелъул гъоза жаниб нафсалъул рацӀцӀалъи хӀасуллъун гьечӀелъул. Буго гъоза жаниб гӀелмуги, буго гъоза жаниб гӀамалги, буго гӀибадатги, амма рацӀцӀалъи хӀасуллъун гьечӀо. Гьелъие гӀоло эзул лъаялъ, эзул тагӀлималъ, эзул тадрисалъ инсанлъун вукӀиналъула сафа, рацӀцӀалъи дуе щвезе гьечӀо. Тасаввуфалъул нухал Къуръан-хӀадис гуро абун, ай, тасаввуфалъул тӀарикъаталъул нухал Къуръан-хӀадис гуро абун, мацӀалъ рицунелги, элда нахърилълъунелги Аллагьасул гъазабу, Аллагьасул ццин бахъин макъталде ккезе руго. Гьеб тасаввуфалъул нух, тӀарикъаталъул Къуръан гьечӀин, хӀадис гьечӀин, гьеб гуро абун мацӀалъ бицунел, гьелда нахъги рилълъунел гьеб мацӀалъ абуралда, Аллагьасул гъазабу макъталде, ццин бахъиналде ккезе руго. ГӀиязан биллагь, Аллагь цӀунагила. Гьаб рагӀи Савакъадасул рагӀи руго. Гьес абулеб буго, тӀарикъу тасаввуф. Гьеб тӀолалго камилал ахлакъал, ругелщинал камилал сифатал, шамаилул хӀасанатал, ругелщинал лъикӀал тӀабигӀат-гӀамалал, шуъунул МухӀаммадиятал руго, ай МухӀаммад аварагасулал шаъну-хӀалал руго гьел. Агьлу тасаввуфалъул тӀарикъаталъ хӀалтӀулелщинал тӀабигӀаталги гӀамалалги, шаънабиги, гьел руго шуъунату МухӀаммадиятал руго гьел. МухӀаммад аварагасулал тӀабигӀат, шаъну-хӀал буго гьел. КъутӀбу ШагӀранияс абулеб буго гьадинан, къуддиса сирругьу, ГӀиззуддин ГӀабдуссалам имамас абулеб букӀанила. ГӀиззуддин ГӀабдуссалам, гьев имам, шаригӀаталъул имам вуго, гьес абулеб букӀанила: АбулхӀасан Шазалиясде дун щвезегӀан, диде АбулхӀасан Шазали лъазегӀан, фикъгьи гӀелмуялдаса цӀикӀкӀараб нух гьечӀо абун вукӀунаан дун. Аллагьасе чи гӀагарлъизе кканани, гьев АбулхӀасан Шазали жив дандчӀвазегӀан абулеб буго дов ГӀиззуддин ГӀабдуссаламица, щиб абулеб бугеб? Фикъгьи гӀелмуялдаса цӀикӀкӀараб нух гьечӀин, Аллагьасе чи гӀагар гьавизе ккани абун вукӀунаанила жив. Гьанже фикъгьи гӀелмуялъул маблагъ гъаяталде щвананиги, гьеб загьираб гӀелмуялъул бищун рагӀалде ахаде щвананиги, гьеб батӀинияб жанисеб гӀелмуялде иттилагӀ, вакки чиясул ккечӀонани, батӀин гӀелмуялдехун вакки ккечӀонани, гьелдасан тадаллугӀ, къеч-хьвай гьабичӀонани, букӀине кколеб хӀал, гӀорцӀулеб хӀал, къеч-хьвалеб хӀал лъугьинчӀони батӀин гӀелмуялъул, камилиназул макъамалде эзул нухда Аллагьасде унезул мухъилъ чӀезе гьесие щоларо. КигӀан гьеб фикъгьи гӀелмуялъул магълагъ рагӀалде, гъаяталде, финишалде вахананиги, батӀин гӀелмуялдехун итӀила гьесул ккечӀонани, гьагъалдасан къечхъвай, батӀин гӀелмуялдасан къечхъвай, гъолдасан гӀорцӀи лъугьинчӀонани, гьел камилиназул макъамалде эзул нухда Аллагьасде унезул мухъилъ чӀезе гьесие щоларо. Аллагьу ТагӀалаяс гӀелмул батӀиналъул нур кьурал, гьел амразалдасан, рекӀел унтабаздасан рацӀцӀадал рукӀуна гьел. Аллагьу ТагӀала гӀелмул батӀин, жанисеб гӀелмуялъул нур кьурал чагӀи, батӀиниял унтабаздасан рацӀцӀадаллъун рукӀуна гьел. Аимматул мужтагьидинал, нилъер мазгьабалъул имамзаби, бищун рацӀцӀадал, бищун тӀокӀал гӀелмуялъул церехъаби, гьезул табигӀиналги, мужтагьидул мазагьибалги, хадусел ирга, гьадал шайихазде хӀажалъулароан доб батӀин гӀелмуялъул нур, батӀин гӀелмуялъул нуралъ жанисел унтаби рацӀцӀад гьарун рукӀаралани. Щайгурелъул дол руго аимматул мужтагьидунал, мазгьабалъул имамзаби, цинги мужтагьидул мазагьибал, гъозул табигӀинал, гьел руго фикъгьу гӀелмуялъул маблагъ гъаяталде щварал чагӀи. ГьедигӀан рагӀал ракьанде жив финишалде щвананиги, абулеб буго, камилиназул макъамалде гъозул нухдасан унезул мухъилъ чӀезе гьезие щоларо. Гьелъие гӀилла буго. Гьезие шайхлъун Къуръанги хӀадисги чӀезе букӀана. Гъодин щолеб букӀараани, щайгурелъул Къуръаналъулги хӀадисалъулги маблагъалде, долъул букӀине кколеб финишалде щварал ругелъул дол имамзаби. Гьезул нухги хӀакъикъату суфи букӀана. ГӀамалги ихлас хӀузуралда букӀана. Гьебмехалъги гъозе букӀине кколеб камилиназул макъамалъул нухда чӀезе щвечӀо. РагӀа-ракьалде щун камиллъиялъул бакӀалде чӀезе щвечӀилавдиха. 100% рацӀцӀалъиялде рахине щвечӀо. Ал-Имаму Абул Къасим ал-Къушайрияс абулеб буго гьадинан: гьадал батӀиниял унтаби лъабабилеб къарнуялъ, аварагас хадуб 300 соналда гьел загьирлъана. Жанисел рекӀелал унтаби 300 соналда загьирлъана. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абун буго: «Хайрул къуруни къарни, сумма аллазина ялунагьум». Бищун лъикӀаб заман дир заман буго, дир 100 сон. Дида хадусеб хадусеб лъикӀаб буго. 300-абилеб, элда хадусеб лъикӀабги буго абун.